Te eslê meselê zanî. Te dît? Belê Seyda. Ve inqesemet sîhamu aleyhim. Belê. Û sîham jî li ser xweyê xwe teqsîm bûn. Belê. Yanî bê gelefet fezake zaten ew mesele belî ye. Belê. Ve in inkeseret ala sinifin sinfin heke bijî ew Ew sîham yanî. Sinfekî nehate lebarkirin. Nehate lebarkirin. Yanî para wa li wan nehate lebarkirin. Qubilet bi ededî. Tê wa sîhama û ededê wana tê dê ber hebin. Belê seyda. Aha. Fe in tebayena ege mubayîn bê duribe ededuhu fil meseletî. Tê ededê. Sîhama. Ededuhu ededê wî sinifî. Ê sinifî belê seyda. Aa. Tê li meselê xwe. Tev li ewla wê ha. Belê seyda. Wextê ew jî înalet. Wextê ewl ha ketibî. Belê seyda. Wê tev li ewlê lê xwe. Ve în tewafeqa ege vê jê ne mubayîne he muwafiq in. Belê. Yanî muwafiqê di nusufê de ne, di sulusê de ne, di rubu'ê de ne. Yanî tişkî ku tê de bigihîne hev. Belê seyda. Di yekê de muwafiqê hev bin, duribe wifqu ededihi fîha, wê ê derbkirin wifqa ededê Sinfê. Es-sinifî fîha. Di eslê meselê de. Li meselê. Aha. Fêm kir? Fema belaga sihet minhu. Bû çiqas ji wê wê. Eslê meselê ew e. Ew wê ji wê netesim. Ve in inkeseret ala sinfeynî eger bijî ser du sinifa yê du sinifa li wan nayê leba. Du sinif in. Qubîle sîhamu kullî sinifin bî ededihî. Ne di du ne malê min. Wê sîhamê sinifekî û ededê wî mezînî ka muwafiq in ne muwafiq in. Û yê dî jî hakeza. Û sisê bê dî dî jî hakeza. Fêm kir? Fe in tewafaqa temayîza ku muwafiqê hebê rudde sinfu îla wifqihi wefqihi sinif tê ênê bal wifqa wî ve we îlla ege bêje ne muwafiq bê turîka wê wê wilo bihîne. Turîka es-sinfu el-mubayinu lehu bi wê halê wî bihîne. Misli halê bihîne. Summa in temasela adedu ru'usi Bêje ededê ru'ûs e. Ededê ru'ûsê wa yanî. Wextê mislî hevdû bî duribe eheduhuma fî esl meseleti bi ewliya. Mê ededê ru'ûs e fêm dikê? Wê duribe eheduhuma fî esl meseleti bi ewliha. Eheduhuma yek ji çi? Yek ji her du ededê mutemasil. Ne got du ededin seyda. Erê. Duribe eheduhuma ey ededeyni mutemasileyni. Wa her du ededê ku mumasilê hene. Wê durba yekê kin wê li eslê meselê xwe tevl û ewlawî. Ve in tedaxela eger bêje yek daxilî bin yekî bû duribe ekseruhuma. Bêje em ê yan yek daxilê binê de tê yê ekserî girî. Û tê yê ekserê bêje tê der. Tê li eslê meselê xwe. Ve in tewafaqa bêje eger bêje her du muwafiqê hebin duribe wefqu ehedihima fil axirî. Tê wifqa yekî li yê dî bî. Li temamê ya dî. Bêje li çiqa hîsabê te derke hasilê wê derbê yanî. Summe el hasilu fil ti bêje hasilê wê tê ra bî li meselê xwe. Îca ne ku meselê meselê. Îca mesele çê dibî. Ve in tebayena eger bêje her du mubayînê hebin duribe ehedihuma fil axirî tê mubayînekî çerxnişî mubayînê dî kir. Edet çiqa çêbû hasilê wê bêje tê li eslê meselê xê fema belaxe sihhet min. Fema belaxe sihhet. Ha çiqa çê eslê meselê ew. Bû eslê meselê bû. Belê. Û yuqasu ala haza l-inkisar. A çû. Û yuqasu ala haza li ser vê gotina me gotî ve yuqasu ala haza l-inkisar haza el-inkisaru ala selaseti esnafin û erbaetin li ser sêya kesê bûye, ser çara kesê bûye, ew jî eynî bi vî şiklî me çêkir. Ha. We la yezîdu l-inkisaru ala zalike ji çara zêde çê nabe. Yanî heta çaran jî heye dibe ku kesir çêbibe. Ha. فإن أردت معرفة نصيب كل صنف من مبلغ المسألة وقت بخوازي ناس كرنا بارا هر صنفي ج مبلغي مسألة مسألة هايلة تفهم بكي فاضرب نصيبه من أصل المسألة فيما ضربته فيها. فما بلغ فهو نصيبه. تقدر بكي باراوي صنفي أصل مسألة تقدر بكي فيما ضربته فيها. تشتاقوتا أبي أقول فيما ضرب فيها سيدا. هذا الشيء أنا قلت فيما ضرب فيها. أو شيء. فيما ضربت؟ ها هيا. فيها قلت فيما ضرب فيها قلت. ضربت فيها. بلي. أقول يعني قلت ضربته فيها. بلي. فما بلغ فهو نصيبه. آه. ثم تقسيمه على عدد الصنفي وتبيجي سنة عدد الصنفي تقسيم بك. آه. هو أنا بيجي كان حابب ولا بعد. ألف. فرع. نعم تلقيه دق ما هو أنا ما معاني لي ما قرأ إن شاء الله. شو ورثة إنسانك أباجر نابي شو سيدا؟ شو يعني؟ الفرع جدي مناسخات نلو. بس مناسخات. إيه. بس مناسخات وين؟ بلي. مات عن ورثته شخصك من هناك وارثي هنا. بلي سيدا. فمات أحدهم قبل قسمته. هي أو وارثي يعني ميتي مري وارثي وهي بارا والوالا ما نكري يك جواجي من. يك جوا وارثها. بلي. فإن لم يرث الثاني غير الباقين أو الثاني قومي. جغيري واي وارث ميتي أول. جغيري وأنا كسي ديتنه. بلي. برد كبير. بلي سيدا. يعني وارثي الثاني أو جميتي أول وارث أو أول وارث. بلي. مثلا كبابي وامديا. هي الجواز. كل كي ويجي. بلي. أو كل شيء وارثي ديس أول. كسكي دينينا. كسي دينينا. بلي. وكان إرثهم منه كإرثهم من الأول. بلي. وبيجا إرثا يعني وارثي دوية. بلي. جميتي دوية. وكإرثا وايا جميتي أول. دقيش نوية. بلي سيدا. جعل كأن الثانية لم يكن. تحسب كوي ثاني سنة. وقبو نبي. أو لك نبو وقسم بين الباقي باقينا. وإذا أو مال وإذا الماء هي ماي والوالبة. بلي. وكتشم مثال كإخوة وأخوات أو بنين وبنات مات بعضهم عن الباقي. هناك أخوه برانا. يعني في ذلاون. تبين كيف؟ بعد جواناش بعدك وفاة بك. هو كمثال يعني أولاك وكها بس يعني إيش دقيش نابي. دقيش نابي. بلي. وإن لم ينحصر إرثه في الباقين. أجر أبي ثاني. لا وتريد نوارس هناك ديج نوارس. هناك ديج وارث هنا. بلي. نوع. أو انحصر. يا وتنينا. لو اختلف قدر الإنسان أما استحقاقا ونوع. فراوا دقيش تبي. فراوا يا جميتي دوي نوكا فراوا جميتي أول. بلي سيدي. لو شيء. بلي. فصحح مسألة الأول. في أول مسألة أول شيء. بلي. ثم مسألة الثاني. شو هذول الشيء؟ في وجه شيء. ثم إن انقسم نصيب الثاني من مسألة الأول على مسألته فذاك. أجر تقسيم بي. فلا ميتي دوي. مسألة فراوية مسألة ميتي أول. تقسيم بول سر مسألة ويبقى. يعني فراوية ميتي أول سر وارثي ويا. بلي. يوي بخبجة بتقسيم كريم. فذاك. بلي. نحو جي ديش قلب بلي. وإلا قبل فراوية مسألة ميتي أول نوك. المسألة قديش يبي نبي شيء. يعني وارث عليه هنا. بلي. تفهمتي؟ تمجن إن كان بينهما موافقة. أكدجت وتاهت كذا موافقتها ضرب وفق مسألتي في مسألة الأول. بينهما أرتا مسألة أول وهي ثاني لها. وفق مسألة بلي. وفق مسألة أثاني أعولها. أول مسألة أول أول. بلي. وإلا. Eger bêjim muwafeqet nîne. Kulluha fîha tê kullê mesela wî tê mesela ewil xê. Fema belaga sihheta minhu her du mîsal ji wê çêkir. Yanî çi hesab çêbû we ji wê wê teswîr kir. Summa bêje wê li weleva kir. Men lehu şey'un minel ula ew ê ku ji ewil tiştek gihayî de. Wê exezehu medruben fî ma duribe fîha. Naya. Ma belaga fema belaga sahne. Summa men lehu şey'un min el-ula exezehu medruben fî ma duribe fîha. Aha. Li wê exz kê wê ê derbkirin ma duribe fîha. Gul mîsala ewil daye. Aha. Ê. Exezehu medruben fî nesîbi sanî min el-ula. Wê der bike aha in kane beyne meseletihi we nesîbihi wefq. Ew jî di orta mesela wî û para wî ye ji meytê ewil. Eger wefq hebe tê hingî li wefqê dibî. Ema lazim e xweşik mirov xwe bêre bêjî te îde mirov ji.